GMN a haña 10.8 mion. Anto esei tabata pa diferente voorschot ku CMC a haña pa garantisá kuido elektivo. Pasobra e na di mala fe, mala maña, di ku ta awor ku m'a bira minister di GMN, awor tin sèn pa CMC. Nan a lubidá ku minister Janga vários bia a duna voorschot na CMC. Paso ta varios bia durante di e periodo ku Janga tabata minister, meneer Martina a pone kuchú riba mesa menasá ku ta stòp ku kuido elektivo. Anto mi kolega Janga a bin bati na mi porta komo minister di Finansa pa wak ta unda ta be saka sèn pa por duna un voorschot, pa por duna un yudansa finansiero na CMC. GMN, Fo'i tempu di yanga nos a destiná 1.3 mion pa por a kumpra ambulans. E sèn ei a wòrdu reservá, a wòrdu pone un banda pa por hasi esei. Dus ta fo'i tempu di yanga, ora ku yanga bati na nos porta, nos a wak fe unda ta saka sèn p'e por haña pa por kumpra ambulans. Pero ta dor di sirkunstansianan te dia djawe e tres ambulansnan no a yega. Dikon? Pasobra e aanbesteding no a bai segun reglanan di kontabilidat. Dus, Ana Marie, ora kata be bo ta reklamá ta bati ku un tin ambulans, mi ta kero renda nan, ta mihó bo wak den historia no, puntra bo mes tempu ku bo sal ta den gobièrnu, e sèn ku ta tin reservá, hè, ku ta tin reservá pa kumba ambulans, pakiko lo wòrdu usá? Nan di lo usá pa kampaña. Nan dese. Pero ora nos a sinti senta tei, un Señor. bestele ambulans.